Halo, jumpa lagi dengan saya Mas Black. Setelah sekian lama nggak pernah upload video, kurang lebih 1 tahun kali ya. Kesempatan kali ini saya akan membagikan video cara upgrade RAM laptop HP dengan seri HP 14 model HP laptop model 14 CM0094AU. Sebelum kita upgrade RAM, kita pastikan dulu ya laptop kita itu DDR berapa. Jangan sampai kita sudah beli RAM ternyata RAM-nya salah. Contohnya misal laptop kita DDR4 kepincut dengan harga murah, ternyata RAM-nya DDR3, kan jadi nggak kepake jadinya. Kebetulan laptop HP ini yang mau kita upgrade ini sudah DDR4, jadi sudah saya siapkan RAM yang DDR4 ya. Nah, untuk cara cek laptop kita apakah DDR3, DDR2 atau DDR4 atau DDR5, bisa kita cek dengan cara berikut. Kita hidupkan dulu laptop kita, lanjut kita masuk ke text manager ya. Untuk masuk ke text manager bisa dilakukan dengan cara klik tombol Ctrl Shift dan Escape, atau bisa juga dengan cara Ctrl Alt Del. Seperti ini caranya. Ctrl Alt Del. Kita pilih text manager. Untuk cara cek apakah RAM kita DDR3 atau DDR4, kita masuk ke performance, kita klik memori. Oke, di sini tidak terbaca, mungkin kalau dengan cara lain kita harus cek dengan CPU Z. Kalau di CPU Z itu biasanya terlihat langsung. Biasanya di sini juga ada DDR berapa gitu biasanya sih. Dan untuk cara mengetahui apakah laptop kita ini satu slot atau 2 slot, kita bisa lihat di sini slot used. Kalau ini berarti menandakan bahwasannya laptop ini hanya menggunakan 1 slot saja, tidak ada tambahan slot lagi. Jadi kalau misal kita upgrade dari 2 ke 4 GB atau 4 ke 8 GB, berarti kita harus ganti, bukan nambah jadinya. Oke, langsung saja kita langsung eksekusi saja. Kita upgrade RAM-nya, dan kebetulan laptop ini masih menggunakan SSD 128 GB tipe SATA. Sekalian saya juga mau upgrade SSD di sini yang 256 GB. Oke, langsung saja kita matikan dulu laptopnya. Di sini kita eksekusi. Oke, kita buka dulu bagian tutupnya ini, bagian tutup belakangnya ini. Kalau untuk seri ini biasanya bautnya di bawah karet. Jadi kita buka dulu karetnya dengan perlahan agar nggak putus, karena karet
keseringan sering putus karena kita bukanya terlalu kencang. Untuk teman-teman yang belum bisa membedakan RAM dengan tipe DDR4, DDR3, biasanya di sini itu ada ini namanya, ada tulisan kalau DDR3 itu biasanya PC3 atau PC3L. Kalau di DDR4 pasti PC4 dan sebagainya. Kita buka dahulu baut-bautnya. Sini sudah terlihat ternyata RAM-nya memang satu slot ya, di sini tidak ada slot tambahan. Jadi mau nggak mau kalau kita mau upgrade, kalau kondisi RAM seperti ini berarti kita harus ganti, jadi bukan ditambah. Untuk kali ini kita mau dari RAM 4 GB kita mau upgrade ke 8 GB ya. Sudah saya siapkan RAM 4 GB, RAM 8 GB nya merek Samsung untuk DDR4. Nah, di sini saya sekalian mau ganti SSD yang kapasitasnya hanya 120 GB, kita ganti dengan kapasitas yang 256 biar agak lega sedikit untuk penyimpanannya juga. Bila teman-teman mau beli laptop, kita juga sediakan laptop bekas. Kalau teman-teman berminat bisa hubungi saya di nomor di bawah ini ya. Oke, setelah kita pasang langsung kita tutup. Di sini kita cek apakah sudah terbaca atau belum. Berhubung ini belum ada Windows-nya, jadi nanti kita lihat di masuk ke BIOS saja nanti. Jadi nanti dari BIOS sudah langsung kelihatan kalau RAM-nya sudah di-upgrade atau belum. Kita pasang dulu bautnya.
atau teman-teman mau jual laptopnya juga bisa hubungi saya juga. Nanti kalau memang punya laptop yang sudah tidak terpakai lagi, misal udah selesai dipergunain, udah nggak dipakai lagi, bisa dijual lagi. Biasanya kalau karet sudah keseringan dibuka, biasanya dia akan melar, biasanya tidak pas dia di sela-sela karetnya ini, biasanya agak lebih dia ya, kayak seperti ini ya, kayak sudah terlalu sering dibuka. Oke, kita cek dulu apakah RAM-nya sudah terbaca apa belum. Nah, ini jadi SSD saya belum terisi Windows yang kita upgrade tadi, jadi kita bisa cek dari BIOS saja, dan ini hasilnya. Ini jadi total memori 8 GB, yang awalnya tadi 4 GB, kita cek di Xdiaq. Oke, sekian dulu video dari saya. Wassalam.